This tree is called coajilote. Coajilote. Este sirve cuando está madura la fruta. You use the ripe fruit. Esa. Coajilote. Esa se cocina. You cook the fruit when it's ripe. Cuando está madura, se cocina para cuando hay. When you're coughing. When you're coughing a lot. Sirve para aflojar los pulmones. It helps losing the lungs up. Hay que comerlo, tomarlo. You have to comerlo. Sí. You have como to. Se va a hacer como conserva, se cocina. You have to eat it. Just cook it and then eat it. Y se toma uno el té y se conserva bien deshecho para cuando está maduro. Eso sirve para los bronquios. Para los bronquios. For bronquios. Bronquios. Para poder botar así como está la. So you can take the phlegm out. So afloja los bronquios. It loosens y es the bronchus. Muy buenísimo. It's very, very good. Pero no me quedó claro, ¿se come usted la fruta o también hierve para hacer té? No, solo la fruta. Se la come, así como fruta. Se cocina, bien cocinada, como madura. Y entonces ya de madura se... Una planta. Esta es mucha medicina. We have a plant with a lot of medicine in it. Esta de esta flor rojita. The red flower that esta, you see. La voy a agarrar para que no esté. La voy a arrancar, tomo la vaca, la van a molestar. She's gonna take it. Esta flor se llama, esta planta se llama valeriana. It's valeriana. Valeriana. Ajá. Ella sirve para el dolor valeriana? De los dientes. I think so. It's for your tooth pain. Esta cuando uno tiene mucho dolor en el diente, muela, no sé. When you have pain in your tooth, se agarra la hoja, you take the leaf, y tiene un poquito de leche, it has milk, y se pone, se agarra un algo, ¿eh? Para hacer un medio así, y untar a donde duele. Con la leche, ajá. And you put the milk on top of the area. Cuando duele el diente, se unta. Y si no tienes el que te alivie, solo con la leche, hay que cocer el agua y hacer... Con las hojas. Sí, y hacer gárgaras. No tomar, solo gárgaras nada más. Estas. Esto, al rato la muela está un poco dormida, se dice. And your teeth is tooth is going to be slept? Numb. Numb. Está un poco redormida, un poco. It will be numb. Y si al rato vuelve a querer doler, agarras otro. If it hurts again, you take it back. Otro poquito de leche. Y little se more of milk, untar en el diente, a donde duele. You put it where it hurts. A los días de haberse puesto la leche o el taponcito, la muela ha reventado. La muela ha reventado. Por dentro, se ha quebrado, reventada. Revienta la leche, esto la muela. Revienta la muela y por... Y por pedacitos se va cayendo la muela la que muela. Está doliendo. So it breaks the tooth from in, the inside. So it falls, but in pieces and painless. That's what you understand, yeah, right? Yeah. You don't need dentists to take to pull them out. You just need this. Se llama valeriana. You only use this if you valeriana. A teeth to fall out. Right? Yeah. Even use this pain, really. María, ¿solamente utilizaría esta planta si quiere que su diente se caiga o cuando tiene un poquito de dolor también? Sí, cuando tiene un poquito de dolor. If you have a little pain, you can use it too. Okay. Yeah. Only if you use it constantly and you feel that it really needs to be. Ahora bien, cuando ya la muela está muy rota. When it's very broken. Hay que poner el tapón al fondo. El tapón se refiere a que la hoja. De la leche o la hoja. You have to stick it in. A los días esa muela que está que tiene mucha molesta, revienta, solita, se va sacando. No hay que ir con el dentista, porque mucho duele con el dentista. She says you don't have to go to the dentist because it's very painful, but with this...